Chatnarol inat ama oina kumja kumon kudingi waksin thagi tarani thoini panba numit asida ibendo imoinu ki irat thoni jatuna lagi ngamjaba leijaba hairang lerang kaya sinlang jatuna ibendo da haikat lekat tamjai maira thomai katna duna ibendo gi ningkhai sakshoni nungai yai phana yaibi marang kaina panjaba ngamnaba thoni jai ibendawna supenbi duna maza masu oiriba ikhoida yai phathojal pinabili maihorol ki wari sida angang oiriba masu jalambana ahal oirabi mabendo imoinu bu pomduna luna tawje ibendawna su amuk lumtha amuk yangkhat chanaduna masubu lakna duna nushiba mataw utli jalambagi awat apale hende asumna nungsi chanana leminabaduna imung adu mahi langhande nungai yaifaba oi takli masi maihoroldagi chanarakli adubu hojiki matamdadi mama mapa mapu maben ahan oiraba oirabi singbu luna nungsi chana tawbiba masing yamna hantharakle ahal lamangi wa thawainadre launadre all age home da phau thamnare makhoi thawai bidraba makhoi gi wa tabidrabanina ahal lamannasu macha masu singda pautak piningdre haibadi ahanga nahaga gi mari yamna thapnare masina su oibe yai yumbal mathak makha onduna kangkhong chainaba kaya yawnarali basi nungsi chanaba khakna nungai yai phaba oi haibasi ibendo imoinu ahongbi amadi masu chalambagi wari singbulsina takli mama mapa mapu mabel singna mayada chajagadabadu chadana macha masu oibasing aikhoida pizza pithaklakiba kayadu aikhoi kaufum thopte makhoina karisu ngamlaktraba matamda aikhoina amu tawbifum thoi madugibu macha pokpa tanaramlibani ahal oiraba oirabi kayabu luna chana tawbiduna makhoigi afaba pautak lominaduna afaba chaukhatpa khunai ama ohenna bahonna minarasi imoinu numitna lakpada kanglup purukki khenaba thamnadana amaga nungsi chanana hingminaduna iraipak iramdam sida khunda minariba pumnamakpu masu maben nungsinabagum nungsinaduna nungai yaifana yaibi marang gaina panminarasi haiduna Manda Leimana iraija pumnamaki mafamda kok nonjaduna yaifa Paojel pijari